Nkhondo, Nkhondo, Nkhondo kupempera. Nkhondo, Nkhondo inu, Nkhondo kupempera. Kupempera Nkhondo, Nkhondo, Nkhondo kupempera. Kupempera Nkhondo, Nkhondo, Nkhondo kupempera. Ndikulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu. Yohani mtumwi. Believer. Lero pa 29 March 2023. Subtopic. Nkhondo ndi Anatsi. Mana mulungu atisenze sasu akarundu kwa mpiri lero. Tili in chapter number 7 buku lija la Yohani. Ndinako kutsimikizika mtima kuti believer tikuphwasula komanso tunenepa. Loleni kuti ndiwerenge kenako tipange mopasa nkhani. Chapter number 7 verse number 1. Mawu otsogolera kuti abale a Yesu samvomereza. Nkhondo zina zimana mulungu ndi Anatsi achibale adankana abale ake sadamvomereze. Ndirenge verse number 1. Ndipo zitapita izi Yesu adayenda Galileya, pakuti sadafuna kuyenda mu Yudeya chifukwa Ayuda anafuna kumupha iye. Koma phwando la Ayuda, phwando la misasa linayandikira. Nchifukwa chacha abale ache anati kwa iye, chokani pano mumuke ku Yudeya kuti akuphunzira anunso akapenye ntchito zanu zimene muchita, pakuti palibe munthu achita kanthu mobisika nafuna yekha kukhala poyera. Ngati muchita izi, dzionetsereni eni nokha ku dziko lapansi, pakuti angakhale abale ache sadankhulupirira iye. Chifukwa chache Yesu ananena nawo, nthawi yanga sinafike, koma nthawi yanu yakonzeka masiku onse. Dziko lapansi silingathe kudana ndinu, koma ine lindida, popeza ine ndilichitira umboni kuti ntchito zache zili zoyipa. Bwererani kunka kuphwando. Sindibwera ine kuphwando ili tsopano apo, pakuti nthawi yanga sinakwanire. Ndipo mmene adanena nawo zimenezi adakhalabe Galileya. Hallelujah. Verse number 10. Koma pamene abale ache adabwera kunka kuphwando, pomwepo iye adakwera. Simaonekera koma monga mobisika, popeza Ayuda anali kumfuna iye paphwando. Ananena ali kuti uja, ndipo kunali kung'ung'udza kwa mpiri za iye m'makamu a anthu. Ena ananena kuti ali wabwino, koma ena ananena iyayi, koma asocheretsa khamu la anthu. Dakira ima pamenepa. Omvera, nkhondo ndi Anatsi. Apa pali minomfu yapa. Believer pali minomfu. Dzulo tinali pano timanena kuti chozizwa, kapena kuti dzozizwa. Tinamona ife Yesu mchapter number 6 kuti Yesu ndi amuna.
adajesa. Tinaona Ephesians chapter 6 marobi gangapo. Yesu Kristu amenda majesa. Yesu Kristu pilifa amajesa komaso kukutitsa. If you're down on chapter number 6. Netsulo timaipe nyankani timanena kuri zozizwa tupembedza mulungu amene amachita zozizwa, tupembedza mulungu amene amaidabwisa dziko, tupembedza mulungu amene bilifa amachisintha chilengedwe. Tikamanena chozizwa ndi chimene ife tidachizolowera dzimakhala chonchi ndiye mulungu amachisintha chimene ife tidachizoloweracho. Chimenecho ndi chozizwacho. Ife timadziwa ndithu izi zimakhala dere, ndiye mulungu akachita chozizwa amaphyasula, amachisintha. Anthu kumati zatheka bwanji, ameneyo ndiye mulungu. Ndinako kutsimikizika believer kuti tinadalitsika chapter 6. Ndiye tinaona dzulo akuyenda pamwamba pamadzi. Chozizwa number 3 tinachona dzulo nkuri Yesu Kristu arangofika pangalawa pa chombo, kungolowa mchombomo. Ati nthawi yomweyo chombo chidafika pa mtunda. Chozizwa adachulukitsa mikate, chozizwa mikate isanu yomweyi, chozizwa. Ephesians chapter 6 tanenepamo ife tinaona mmene mukuti Yesu ndi mkate wa moyo. Neri manena kuti mikate inayi bilifa imadwalitsa, mikate inayi imatsegulisa mimba chifukwa zinazi zosapya. Bilifa ukamadya zinthu zimene sizidaphikidwa bwino zimapweteka mimba, umatsegula nazo, zotsatira zake bilifa umaonda nazo. Mudya dzorani ana mulungu, mudya dzorani sidzi zimene mwadyazi dzasokonezani mabanja. Mudya zosapya, mikate yosapya yoneka kunjaku bwinobwino koma mkati mosapya, zotsatira zake anthu otsegula nazo mimba, kutsegula kwa mpiri zosapya. Mudya dzorani pa mtunda paja mdzakupya zosapya. Dzumadabwisa ndi bilifa pang'ono kale mabakera tingothedzemulana. Mudya dzorani simmachedwa kuvula inu. Mukangokhala mmaluzi mmarenga thupi lanu ngati business. Mudya dzorani pa musivaja ndinu membala inu wa ministry iyo. Mudya dzorani kumene kucha siketi ichitayenda mmanja. Mudya dzorani muonesa ntchafu chonchi. Mudya dzorani, lemekesani maruvi salemekesa. Mikate imene ikudyedwayi dziupangisa kuti asamalemekese maruvi yawo, ayenda mbulanda uwaye mikate yosapya. Dzimene anthu akudya nsibomba mtundu wanji ongolekaleka akasi koma paja pa mtunda paja ndi mkulu wa mpingo. Waye opanga zimenezi mikate yosapya imene akudya. Mudya dzorani ana mulungu, mudya dzorani ababa, mudya dzorani abanda, agama, amwale, mudya dzorani amuhango, mudya dzorani apiri, mudya dzorani anabanda. Dzumadabwisa kutukwana kumene kubwanji mulomo umene anabanda. Mudya dzorani. Salamekezanso amunawo. Mudyanji kumene kuja. Mukudyanji. Muli pantchito koma simmalemekeza bwana. Anzanu simmalemekeza koma ndinu achipembedzo. Pingonso wakalekale wotchuka. Mudya dzorani mukamasonkhana. Zosapya zili zonse zimapangisa kutsegula mimba. Andi kutsegula kwina kwa mimba kumene ife taona mukupitapita khomo yathu aireti ndikusowa khalidwe kwanu. Magonedwa ndi ana inini. Mudya dzorani kumeneko. Mbiri zanu zoipa. Mudya dzorani.
mphunzisi wanje ugona ndi ana skulu mudya dzorani kumene mmasonkhanaku. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndimafuna ndikulimbikitseni, idyani mkate weniweni, mudalitsike ndi mkate weniweni. Endi mkate umenewu umapereka thanzi, mkate umenewu umapereka mphamvu, mkate umenewu umachiritsa marenda. Mukamadya mkate umenewu umachiritsa, mkate umenewu umakuchosera nkhawa, mkate umenewu umayembekezerabe. Anthu akhoza kuseka, anthu akhoza nena zampiri pa iwe, koma ndimafuna ndikulimbikitse pirifa. Mkate umenewu umakupanga kukhala opirira, mkate umenewu umakupanga kukhala oleza mtima, mkate umenewu umakupanga kukhala olimbikira kwa mpiri pa Ambuye. Mkate wa moyo, mkate wa moyo, mkate wa moyo. Ndikunena ndiwina pano mkama mwaje mwadzadza kutafuna, koma dzimene kutafuna zosapya tazirafula, zirafule sikuononga zimene zozitaye, usameze zikutsegulisa mimba zimene. Udya chani? Ena mimba ili ngungu zosapya, zosapya. Yeti ku minister usana kuti musamaendera bale ano. Wina lesaka kuti akuyamba ntitsi mule kudziwa asama kutolefa chopemphera ya. Ndakambaniza muganiza kuti mmene ndamba pempheramo muganiza kuti ndingawusiyeni. Ngati abusa adandipempherera adangundigwira mutu wakhawo manjanga sadapempherere ndikhoza kukuchola kenako Chikristu ndidzachivala. Adakuzani ndani ntima chivula kenako nkuchivala. Dzimene mumadya medzikupangisa kuti mukhoza kuchivula kaya. Ena nkabwerebwere kulapa, Ambuye pepani ndagonedwa, Ambuye pepani ndachimwa, Ambuye pepani. Bwanji umangolapalapa tsiku ntsiku mikate yosapya imene amadya. Paulo anati kuti dzingo chimwe abe kuti chisomo chichuluke. Ayi, nsatero. Mudya dzorani ana Mulungu. Yesu ndi mkate. Tinadzona dzimene dzi chapter 6. Yesu ndi mkate wa moyo, Yesu ndi mkate. Ndi pemphero langa kuti madala amenewa ayandikire pa chombo chanu. Imene ndi pemphero langa. Ndikukamba ndi wina amene ali mu chombo adwala, akufuna atawoloka, akupita tsidya lija lochira, akhala nthawi yayitali asakuchira birifa. Ndi pemphero langa kuti Yesu ayandikire pa ngalawa yako. Akangoponda ngalawa imene ndi pa mtunda, anthu akuseka kokwanira chifukwa cha mphepo ya panyanja. Ena kupasa mayina tsopano chifukwa cha marenda amene odwala. Ena manguti bwanja ta mayi asima muli bwanji chifukwa cha marenda. Ena nkomati mayi nsana, bambo chinsana mulipo, andi bambo wali mdzina lawo koma utadzitchula kuti bambo chinsana chifukwa cha marenda ansana. Biriva ndi pemphero langa kuti Yesu afike pa chombo chanu, aponde pamenepo kuti mukhale pa mtunda. Mufike pa mtunda, mufike pa mtunda. Anthu akupasani mayina, akupasani mayina amanena zambiri zokhudzana ndi inu, koma Yesu akayandikira akakuponda pamenepo, akangoponda pamenepo ndi pa mtunda, ndi pa mtunda. Ndikulimbikitsa biriva, nthawi yako ikakwana nthawi yako. Amene akukuseka wasadza kuseka. Ikakwana nthawi yako, amene akukunyoza dzakupasa ulemu. Ikakwana nthawi yako, ndikuti nthawi ikakwana dziko lidzadabwa chifukwa Yesu afika pa chombo chako. Yesu afika pa chombo chanu. Haleluya. Tikumpembedza iye amene saopa mphepo, amayenda pamwamba pa mphepo, amayenda pamwamba pa umphawi, amayenda pamwamba pa marenda, amayenda pamwamba pa nsautso. Amene ndi thandizo, ndipo amene ndi mkate wa moyo, amene amachiritsa, endi amene ndi amene amakweza. Biriva, loleni ndilowe mudzalero. Ndi Anatsi Nkhondo.
zinthu zina zikulimba dzindi Anansi. Anansi aunonga business yanu. Nkhondo ina ndikuti ina ari osati zonsezo ndikunena kuti zinthu zina zimene dzalimbadzi dzachokera kwa Anansi amarere pamwambi. Nkhondo ndi Anansi. Believe tawerenge Efeso chapter number 7. Aunena kuti abale ake a Yesu koma abale sakumvomereza olo. Adabaleyo sakumvomereza ochita umkana. Abale ake a Yesu sakumvomereza kuti chisomo chawapeza. Abale a Yesu samvomereza. Anthu akamanena kuti ndineneri wamkulu, abale ake a Yesu sadali kuvomereza. Ena akamanena kuti uyuyu ndi Mulungu, abale ake a Yesu sauvomereza. Ena akamanena kuti ndi mwana wa Mulungu, abale a Yesu sauvomereza. Endi zidafuta kwambiri, zidafuta chifukwa chakuti ankankumba ankandziwa. Zidafuta kwambiri chifukwa Josefe akundziwa. Endi zidafuta kwambiri chifukwa Maria akundziwa. Pamene anthu akamanena kuti uyuyu si munthu wamba, uyu ndi Mulungu, abale akewo ankakana. Abale yake sizinkakhudza. Abale yake sadamvesese ende adang'ung'udza kwambiri. Ng'ung'udza. Angamanena amene kuti ndi ndani? Akamanena amene kuti ndi ndani? Amene angachite chani amene? Amene angachite chani amene? Hallelujah. Chapter 7 verse number 2 akuti koma pa phwando la Ayuda, phwando la misasa litayandikira, chifukwa chachi abale anati kwa iye, chokani pano. Mwamva abale amene mumuke uyedaya kuti akuphunzira anunso kumeneko akakupenyeni ntchito zanunso. Mwamva abale, ndimafuna ndilimbikitse wina usembekezere kuti abale angakupange support. Nkhondo ndi Anansi. Nkhondo ndi Anansi. Nkhondo ndi Anansi. Ine nganiza kuti Ayudawa, niganiza kuti abale awa akadachilandira kuti tachitidwa chisomo, uri kuntundu wathu padzuka mpulumutsi. Tachitika chisomo koma ramvera. Abale awa ndi amene adayambitsa zachiwembu. Abale awa ndi amene adayambitsa kumkana Yesu. Abale awa ndi amene adayambitsa kuti pakhala chipolowe. Abale awa ndi amene adayambitsa kuti anthu asamvesesa Yesu. Anena kuti pitani, mbaliwo pitani. Ndophunzani muchoke kuno mupite uko phwando yandikira. Pitani, chokani, mukakhale ophunzani mbali nayo. Chokani, kureku sakudalitsika naye mbale wawo. Mtumiki nzanga ndikulimbikitse. Ambuye Yesu anena kuti neneri salamekezedwa kwawo koma kwa eni. Chifukwa anthu aja amachedwa ndikumkumba, amachedwa ndikumulankhula zaje dzakale. Biliva ndimafuna ndikuwuze kuti uli ndi mtumiki m'mudzi mwanu adabadwa konko mtumikiyo, ukundziwa bwino ntchito zake zakale zimene ankachita 1999 zotembenuka mtima kwa iwe sumadziwa. Chimene umayang'ana ndi pamene iye adafoka 1999 zodadalapa zoti iye ndi biliva, zoti ndi man of God, iwe supanganawo sa man of God. Chifukwa chimene umayang'ana nchadzana, nchimene anthu ambiri chachedwesa. Endi chinsimu ichichi cha Ayuda chimene chapangisa anthu ambiri kusadalitsika. Anthu ambiri sawo sayenda. Bilifa ndimukutsimikizira anzako akudalitsika naye mtumikiyo ngakhale ali m'bale wako. Ena zitumikiwa ndi abale anu mudabwera mwabere limodzi, koma chifukwa chakuti pa ubwana wanu pena munkakangana, pena munkatukwanizana, pena kukhumudwitsana, pano mumakumbukirabe zomwe zija zoti Mulungu adansintha simumavomereza. Abale amakukana. Ndimati nene kwa wina, Nkhondo ndi Anansi, ndi Anansi. Hallelujah. Ena khozwanena
Ai, abusa kuti amandilimbikitsa, abusa kuti amandidalitsa, koma abale yake mufunsa abale yake amayankha bwa. Mati bwanji mwaso abusa kudziko kuno. Munena blaza. Ino nikula abusa kudziko kuno. Blaza mari ndi abusa nedi. Oh, okay, chabwino. Koma anthu kusadziwa inu. Abusa amenewa. Edi maonyosa edi. Ndimafuna ndinene kwa inu amene abale anu ali adzitumiki. Musamalitse kwa mpiri chifukwa kukhala ni mtumiki kuntundu. Ndichisomo. Koma chinzimu ichi chonyoza mtumiki fani mbale wako chikakugwira chikukankhira ku gahena ngati sulapa. Ena situmiki amene utumikira pano ndi anzanu maphunzira nawo. Ndiye mukamayang'ana mmakumbukira za ku college kuti ankavuta kwambiri ku college, uyu ankamenya kwambiri amene adalilisi bwanji zambiri amene inestu iwe akakumana ndi Yesu munthu amasintha. Mundimva friend wanu uja salimo mujanso akukumbukira matizi amene ankapanga ali ku sukulu ku secondary kuti mene adandimenyera adandimwesa 2 liters yonse kumaliza mimba yange kudzadza nganganganga adanditiza kwambiri. Lero akuima m'Bible haleluya. Ine sindingakhulupirire amene uja simtumiki believer mfera ngati adakutiza adakuponda mimba adakumwesa 2 liters kuti uyimalize kwa 3 minutes unamalizadi mimba yange idadzadzanga zakale zapita zakhala zatsopano believer mfera adatembenuka mtima. Nkhondo ndi Anatsi marumika mpira kuonongeka chifukwa cha abale yawo. Masisters yawo amadzuka nkufoketsa anthu. Masisters yawo amadzuka nkunena zoyipa za mbale wawo. Masisters yawo mablaza yawo amanena moyipa kwa mpiri ngati Yudawo. Awo dada chipongwe kwambiri awo. Sadamuvomereze Yesu ndi sadavomere kuti ni mwana wa Mulungu. Olozozizwa zonse zichitike iwo zosakhudza enda kuchirisidwa iwo ndale makani komanso mwano palibe tikudikira mneneri amene ni ndani mwana wa Mariya palibe mwana brother Joseph palibe auchedwabe dzimfine dzifuwa asima dzikualikita zikuababada koma sakupita kwa iye kogonja koma munsolo mwawo mwadzadza ndale ni makani palibe anzanu akuthandizika uchedwa ndi kuti palibe achala chani palibe anzanu othandizika anzanu odalitsika abale kuchedwesa ntchito abale ndikuti abale ni nkhondo ndikulimbikitsa mzimayi wina unali ndi anzako kale pano kuti Mulungu adakudzutsa ndiwe intercessor umankonda Mulungu azinzako onse amakumbukira amene umagonedwera zaka zapita zosadatembenuke mtima ndipo ena sakuuza kanthu amayengerabe zomwe zija ameneyi adali ndi zibwenzi chakuti timapemphera tonse masiku amenewo amathawa amuna ake amagonedwa ndi akuti inu adatembenuka mtima munthuyu. Ndalireni kuti Mulungu amugwiritsa ntchito mitsuko yake adayitaya. Sali Joyce wakale uja si Grace wadzana uja sina banda wadzana sina phiri wakale uja uyu na phiri watsopano uyu na phiri uyu wobona uyu na phiri olandira Yesu uyu usanganizira zakale adatembenuka mtima. Koma abale amachedwesa zinthu abale savomereza chimene Khristu akuchita pano abale. Hallelujah. Nawerengeni verse number 10 adikoma pamene abale ache adakwera kunka ku phwando pomwepo iwonso adakwera iyenso adakwera simuonekera koma monga mobisika
pomwepo Ayuda anali kumfuna iye paphwando nanena ali kuti ujayi imva funso ali kuti ujayi ndipo kunali kung'ung'udza kwambiri za iye m'makamu anthu ena adanena ali wabwino koma ena adanena iyayi ndi choncho dziko ndi choncho ena mpaka na asocheresa anthu amene chiphunzitso cha mphamvu cha Yesu abale ake Yesu adanena kuti akusocheresa anthu oh haleluya akufuna be anthu dzimikate zosapya zichi socheresa anthu amene anthu akwapirisa ku gahena koma zanuzo ndezi kwapirisa anthu paradizo zanuzo zoti napuse simulungu afuna anazi zimene zinezi kupirisa ku gahena kuicheni ku paradizo zanuzo zosunga maudanisi zanuzo mpaka na pano mumaphunzitsana kuti samayenderani nawo zimene zinza kumwamba abale kunumutsa abale akuntundu amene anthu akwapirisa akwasokoneza akusocheresa anthu amene zimene kuphunzitsa akusocheresa anthu amene akukamba zotere amene pa tsiku la sabata akupanga zotere amene akusocheresa anthu mpaka na mamiting anthu adamba ng'ung'udza kodi mmadziwa brifa timatengedwa ngati osocheresa anthu oh haleluya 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 ndimati nene lisekwelele amitala onse ngati salapa paradiso ayi ine ndayikayikira tikamanena zimene zitimaoneka ngati osocheresa haleluya ayi data ku court divorce idata judge adalengeza ndikhoza judge ninda usalenga bible ye koma ku court haleluya tikamanena zimene zipano timarengedwa ngati osocheretsa Yesu anati kwa mkazi wa ku Samaria mamuna amene uli naye si wako chifukwa achuluka nzimayi mwakodenda amunanga ndikukamba ndinuyo angati onse wali moyo amamuna ndili naye ngwa nambala 8 oyamba ndalekana naye wachiwiri ndalekana naye wachitatu ndalekana zifuza zibwa amabwera ku ntchito mochedwa winaye oh haleluya amene uli naye pano si wako tikamanena choncho pano timaoneka ngati osokoneza ena mang'ung'udza ayi asocheresa anthu ena mavomereza ayi akunena za njirayo ndimati ndinene Anatsi ndi Nkhondo ndikulimbikitsa pilifa abale ndi choncho ena mavomereza ena savomereza abale ndi choncho ena makusokonezera tsogolo ena nkukulimbikitsira abale ndi choncho ndimati ndinene abale awa mtumiki musamale pangani sapoti mtumikiyo pangani sapoti pastalayo pangani sapoti mneneriyo mudzapeza firiko rasi abale a mtumiki sapemphera naye amapemphera kwina banja sinikapemphere ndi blaza sinikapemphere na banja dazo tinenti mtumiki sinimamva ameni oh chifukwa cha sumamva ameni chifukwa cha Anatsi ndi Nkhondo pilifa ndi ulimbikiso sabwerere mbwefa cha abale yako ma sisters yako ma brothers yako makazeni yako maanti yako onse kukana ankolo wako kukana kupita kuntundako phunzitsa mitunduwo phunzitsa enawo khalabe ndi enawo mpaka nadzafomeresa mawa kuti kumwamba adakwirana kumwamba adakudzodza wasavutika nawo gwira ntchito ya Yawe abale aka mtumiki ndikuneneni ndikuchenjezeni ndikudandaulireni musatengere mbelero ndi m'bale wanu chifukwa zimene mukuchita ndi abale anu amene ali atumiki mulungu akuona koma mulungu amene akadzuka akakukanthani inu mudzalira ambuye akuthandizeni ambuye akuthandizeni intercessor mtumiki nzanga pilifa ndikudandaulire kuli nkhondo kudziko kuno mwadzochokera kwa Anatsi
zochokera kwa Anatsi. Ena asokoneza tsogolo, ena asokoneza ntchito yanu, ena asokoneza utumiki wanu, kulekwa abale anu akung'ung'udza kwambiri sakukuvomerezani. Ndikulimbikitsa usabwerere mbuye foti brother wako akung'ung'udza. Maso patsogolo, pembedzerabe, salakudya, lalikirabe, perekabe, thandizabe, chifukwa wina dali wothandiza abale ache adabwera kwa iye bwanchungu gawa. Usamaperekenso iwe ndiwe ndani zimene usamapereke za chachi chani wina dakhala pasi fika cha abale. Tamvera Nkhondo ndi Anatsi. Chita mawu a Mulungu osati kuchita zimene abale akunena. Mundilondolenso mmawa Atate m'dzina la Yesu. Tazindikira kuti mwa abale muli nkhondo, mwa abale muli nkhondo. Matenda enawa ndi abale, nkhondo zinazi ndi abale, chowa zinazi ndi abale athu. Tipatseni kulimbika mtima kuti tipitebe chitsogolo polalikira dzina lanu. Bale wanga uyo kumana nazo kwambiri koma zochokera mwa abale ake, dzina zochokera mwa aneba ake. Ndikupemphera m'dzina la Yesu imanafeni oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.